na chuan guitar lesson thar kan zir lenga vena kan zir tur chu Daduhi Chhun ni rei mang ti hla sakha Perhdan kan en don ni jin kan la dona asang asi atiama di minor A minor kan hanga chuan avarsa hian chord progression pahnih kan neinga masa chuan G C G C G second a chuan C G C D G chuan avarsa first progression chu tin akalang G avoi khat C avoi khat G avoi thum C avoi khat G avoi ni ti kan strum don ni down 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 up kha kan hmanga tian a chena chuan voi ni te voi thum te kan tenga tian down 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 up down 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 up ti ha kan strum down down up down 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 up lung ka vai kwa mun lo di nei chu riam mo yang kai na ru ka vai first progression chu kalanga second progression na chun C avoi ni G avoi ni C avoi khat D avoi khat G avoi ni ti kal leang om kho har nem tuan om si lo mi te zong kop ten di ne nan le abul te kan sale sinang oh lung ka vai kwa lo di nei chu riam mo yang kai na run ka vai om ko har nem tuan om si lo mi te zong kop ten di ne nan le chuan a chorus a lutanga chorus a hian chord progression pakhat kan neinga chu kan repeat dona G C A minor D kan repeat na khani na to pa G kan belang chuan kan repeat ma voi khat kan sakna hian G avoi ni C avoi ni A minor avoi khat D avoi ni tikana kalanga kan repeat nu a hian G avoi ni C avoi khat A minor avoi khat D avoi ni G avoi khat tikana kalang G a hian voi ni poti theih o kan nun loi kim ten ka do lim ten buanang in kum la wa na le ma tian voi te in ton ni an na kel china second verse ka sa chuak lenga chuan kan du tok don ni kei ka len mual za pui Perhdan swing len chuang hian ka mo yasin min dem lul su dinga ya ka cha zu lengai kei zong na ka ti kan dun loi kim ten ka do lim ten buanang in kum la wa na leng ma hian voi te in ton ni an na plel china ole khati song kha tun tuma guitar lesson kan zir thei chani sela hika video chai tia hlawkpui nei lo nei ni chuan khonga in mi lo like in mi lo subscribe ve don nia guitar lesson le peka kadin hmula cheu don nia